Hello everyone, welcome back to my cooking vlog. So nanglitum kadokave aphanta neli asap savet video along sitame nangkelangdun-etji aphan choningri lo. Lapen pini recipe neli nangthan nangcheshare pon-ik puke la jo, jo la thek-ik longlo ma. Laso recipe lo pini neli nanglitum aphan nangcheshare pon-ikji. So tangte nanglitum nanglangdun-ik tha. So pini itum ke hen-up pen hen dongdar. Ili Karbi atum, Arleng atum ke lahai ahan ke choveklo. Hen dongdar, hanthu, mehek, tho lahai ahan hedi. Lasi pini abangke neli hen dongdar pen hen-up si ketun pon-ikji pu. Lasi nangliphan ta nangcheshare pon-ikpo. To tangte tun-ik nang. Lasi non abangke hen dongdar abang ahu lum laplang pi alo hedi. Ahu kithai lang, ladet si tun-ikpo. Lasi gorom pik ajok hedi neli fan ta on damkleklo. Gorom ong ma. Lapen adhok ahen dongdar ke hedi lason ahu kilum ta iri ingthak sai titi. Bonsita la non nelitum kecho ahen dongdar abangke ingthakthe. Lapen ahan kecho ta ingthakthe he. Lapen non do-an ahen dongdar ta ahu kitang thailo. La-ik tha nok abeng ason hedi. Neli ingbeng-ik-e lang, non si kangbeng helang pu. Lasi non ingbeng petpetpo. The-o atum abangke angbong phlakdak phlakdakpo hedi. Lapen bi-o atum abangke lason ingbeng petpet chotpo. To la-ik non, labangke the-o mati di. Labangke mo phlakdakdakpo. Lapen non ne ladak enji abangke hen-up, hen-up ne jatni enji di. Jatni mane isi abangke lapu kini ajat abang di, asap sap sap koini ajat abanglo. Lapen isi abangke aplak thirui si kebi di, kaprek kaprek si kebilo. La non ne enbom abangke aplak birui abanglo. Kekoi ajat abanglo di, koini ajatlo. Lapen non ako lapu nathu entri abangke labangke aplak thirui kebi ajat abang di, lasonsi bi. La hini ta pipo pulo. Ahan abang ne kere hilong si tunji pu, lasi kecheng ladak langpipo. Langpidet aphi dak hen dongdar jokpo. Lapidet aphi ladak ne ingti samus si pidun. Pamen daptang aphan pi-etlo. Lapen la ingvui dunde pin pensi pamen pu hedi, la pamenpo, hen dongdar an abang enthaipo, anke alang abangke padachorpo. Up-e pulote mo hala hen dongdar ahan abang ingthak sai nangpi-etlo hedi, lasi la hen dongdar pamen-etsi alang abang chithuphaklo. Lapen la-ik non ahen dongdar color hedi, hala alang ekdom ke-er so kali. Lapen ne kere hit chamthu-et pen hedi puthot ladak langpithulo, lapen ne pamo ke-en hen-up do mati di, jatni hen-up. Aphlak thirui pen asoso jiji koini ajat hedi, la ne pilo ladak, la hen-up parklok tet aphisi neli ako dak hen dongdar abang jokthupo pulo. La ingti pidunlo, tharmit pidunlo, anke la kukchekpo. Lapen non si hedi, la ketok amenthu ta ne pidundetlo. Nanglitum kopi amenthu ma kejokdunji nangli ning hang, neli ketok amenthu si pidunlo. Lapen ahan abang ekdom arklok tetlo jo la-ik tha. Hen-up abang menlo mati di, la hen dongdar ta kecheng ke mentanglo. Bonsita ladak hen-up pen hen dongdar menthu pachimix en nangpi-etlo hedi. Lasi la ne jokdundetlo, ladak ako ne kharsun kelok ta berop rop si pidunlo, lapen ako birik ta pasot rikrik nangpo, lata pum thom pidunlo. Lapen ahan abang paparklok pame nang. Lapen ne ako ladak pidun thulo nempo. Athe ahan abang kemen tanglo mati di hendong dar ta. Amatsi non ne nempo lahai ta pidunpo, kup thuchekpo, penang parklok nang anpar ke. Lapen penang apor phit pen neli lang thulo, ahan abang menlo mati di, amatsi ladak neli angnim pamen prup thung aphan po lopong hedi. Cham sap sap lopong si ladak pidunpo. Cholai iknon. Ahan alang ta thep muchotlo. Asap ani nokrui ason ta dolo hedi. Lasi ne ladak lopong cham sap sap lopong hedi. Ladak jogunpo. Angnim ke ekdom nem prup plunglo. Lapen la lopong angnim hedi malomso pachi-upji aphan. Ne malomso kupchekpo. Ahan abang men-etlo, gas ta bon chekpo. Alang ta theplo, ahan ni nokruilo. Lasi la alomso ko aphan kup thuchekpo. Lasi non ahan abang men-etlo, rung ta rung thu-etlo. Lapen ladak harlung along kehor ikpo pulo. So nanglitum neli ketun ahan nanglining dok ma dokde ma nanglitum neliphan comment along nangthan-ik vek tha. Obviously nanglitum nanglining dokji, athe hen-up pen hendong dar lake ili Karbi atum ke chopik an. Lapen kadokave ta ning dokji. So nelitum ahem along selam, lasi nanglitum aphan ta nangche-share pon-ikji pi alo laso recipe abang. Lasi nangche-share pon-iklo. To tangte pini recipe, pini video abang ladak si ington-ikpo. Mo ko next recipe, next video le ako chetong thek lonang.